Buangh zuqc mbuo nyei maa longc tou daaih zanc gaengh ziangx. Laengz zingh oc. Wuov, buatc mbuo nauv nauv duqv dauh gu'nguaaz siang-gu'nguaaz bun tipv. Wuov, youz naaiv mbuo yietc zungv nyei, yietc zungv nyei ong oc. Se gorngv hnangv mbuo gorngv nor, yie mv gaengh duqv zoux ong aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz-doic oc. Ih muonz hnoi buatc maaih camv dauh nyei, wuov, juangc jienv daaih naaiv ceng Tin-Hungh, juangc jienv daaih fu-sux Tin-Hungh. Zien-zien nor ih hnoi se mv zeiz nyei schedule oc, wuov nyei, mv baac dinh hnoi leiz-baaix nor taux wuov Mother's Day nor hnangv daaih bungx mengh yaac maaih diev oc, maaih domh mienh caux ninh yiem jienv nor ninh hnamv daaih gauh hiuv duqv deix domh mienh nyei en zingh lo haic oc, ninh hnamv daaih gauh jangx duqv longx. Oix zuqc haaix nor gorngv nor ninh hnamv daaih gauh gorngv duqv muonc nor yie tengx ninh nzaeng norm daaih gorngv nor yie mv zuqc maanc deix jauv kaan hnyouv oc, mbuo cong-mengh mv taux wuov oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv juangc jienv wuov daaih ceng Tin-Hungh wuov, laengz zingh mienh muoz-doic wuov, yaac laengz zingh mbuo Tin-Hungh beu jienv mbuo baengh orn nyei hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, bun mbuo yiem nyei hnoi nor leiz-baaix aengx baengh orn nyei daaih taux nor leiz-baaix bun mbuo aengx juangc jienv naaiv, yiem naaiv maaih hmien, njang hmien njang mueic nyei buangh doic oc. Laengz zingh haic. Mbuo mv hiuv duqv gorngv wuov, se gorngv mbuo mv zeiz yiem Tin-Hungh nyei buoz-zaangc aqv nyungc, mbuo mv hiuv duqv gorngv wuov mbuo haaix zanc buangh zuqc seix hnyouv nyei sic mbuo yaac mv lamh hnamv, mbuo yaac mv lamh kaux dorngx oc. Mv baac mbuo mv buangh nyei sic naaic, hnangv gorngv mv zeiz gorngv eix leiz gorngv mbuo mv haih, mv deix sic mv maaih yiem norm-norm dorngx oc. Hnoi-hnoi maaih jienv wuov heiv sic cuotv yiem norm-norm dorngx oc, yiem diuh diuh jauv. Cie zong jaax ni, mienh mborqv jaax ni, buonv jaax ni, maaih ziex nyungc buangh zoux gong sic caqv nyei jauv maaih ziex nyungc oc. Mv baac mbuo duqv baengh orn nyei daaih taux naaiv juangc jienv ceng Tin-Hungh naaiv, mbuo funx gorngv Tin-Hungh nzie jienv mbuo, mbuo simv cuotv mv buoqv nyungc-nyungc waaic nyei sic oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi yie gorngv nyei Ging-Sou naaiv se nangv nyei, bun mbuo hungh hec bieqc hnyouv nyei. Wuov nyei, yiem naaiv Yo^han Sou da'4 zaang oc, 24 yiemc naaiv. Yie oix mbuo yietc zungv nduov tengx jienv gorngv, tengx jienv nzamc bun mbuo haih hungh hec nyei bieqc hnyouv taux mv yiemc Ging-Sou, hungh hec nyei bieqc hnyouv jangx taux mv yiemc Ging-Sou oc. Naaiv yiemc Ging-Sou hnangv Janx nyei waac gorngv nor, plain and simple nyei, plain and simple. Nduov wuov nyei, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo hiuv duqv mv yiemc Ging-Sou nyei waac se longc jienv nyei bun taux mbuo sienx Yesu mienh oc. Yiem naaiv Yo^han Sou da'4 zaang 24 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh se Singx Lingh. Zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc Singx Lingh caux zien leiz zaangc oc. Hungh hec nyei fai? Hungh hec jangx nyei fai? Naaiv Janx nyei nor se yie mv mborqv mienh nyei jiex oc. Mbuo gan jienv yie gorngv zuqc. Gaengh, mbuo lomh nzoih gorngv oc, yie gorngv nangv, gorngv nangv nyei liuz mbuo gan jienv gorngv oc, gan jienv njiouv zuih. Liuz za'gengh hnoi mbuo jangx jienv, yie nzaangc mingh i nzunc nyei, ih hnoi. Lomh nzoih tengx jienv gorngv oc. Tin-Hungh se Singx Lingh. Zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc Singx Lingh caux zien leiz zaangc. Simple nyei, plain simple. Tin-Hungh se Singx Lingh. Zaangc Tin-Hungh nyei mienh se oix zuqc longc nyungc Singx Lingh caux zien leiz. I nyungc, Singx Lingh caux zien leiz. Hungh hec bun mbuo jangx oc, hungh hec jangx. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, haaix zanc mbuo jangx taux mv joux waac gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Singx Lingh naaic, mbuo nyei Tin-Hungh naaiv se Singx Lingh oc, mangc mv buatc, hluo mv zuqc nyei Singx Lingh bun mbuo maaih lamh hnamv oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic maaih qaqv maaih hatc maaz wuov dauh Tin-Hungh, bun mbuo kaux duqv zuqc, bangc duqv zuqc wuov dauh Tin-Hungh. Mv baac mbuo hluo yaac maiv zuqc, mangc maiv buatc, mv baac ninh yiem mbuo nyei hnyouv oc. Hnangv naaic mbuo mangc deix yiem naaiv Yo^han Sou wuov 14 zaang 17 yiemc oc. Yo^han Sou 14 zaang 17 yiemc. Wuov yiem naaiv 14 zaang, 14 zaang 17 yiemc naaiv ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, naaiv dauh Singx Lingh dongh bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh, baamh mienh maiv haih zipv ninh, weic zuqc baamh mienh mangc maiv buatc ninh, yaac maiv hiuv duqv ninh. Mv baac mbuo hiuv duqv ninh nyei, weic zuqc ninh caux mbuo yiem, yaac yiem mbuo nyei hnyouv oc. Mangc yaac mv buatc, hluo yaac mv zuqc, mbuo yaac mv hiuv, mv baac ninh caux mbuo yiem oc. Hnangv naaic wuov gorngv daaih haiz bun mbuo hnangv jaax wuov mv mengh baeqc nor, hnangv jaax mv mengh baeqc nor. Yiem naaiv 14 zaang naaiv ninh, 14 zaang 17 yiemc naaiv ninh gorngv, naaiv dauh se, wuov, naaiv dauh se Singx Lingh oc, dongh bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh. Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv zien leiz, hiuv duqv mbuo, mbuo haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc oc. Se gorngv mbuo mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv mbuo mv zeiz mbuo baamh mienh, mv zeiz mbuo gorngv mbuo human being naaic, mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc oc. Hnangv saeng-kuv naaic, mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc oc. Cuotv liuz mbuo baamh mienh, mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc. Ninh gorngv baamh mienh maiv haih zipv ninh. Mbuo ganh mbuo maiv haih zipv ninh oc. Ninh gorngv, weic zuqc baamh mienh mangc maiv buatc ninh, yaac maiv hiuv ninh. Mbuo haaix nor zipv oc? Mbuo baamh gen se gorngv mbuo baamh mienh nyei hungh nor, mbuo haih zipv ninh se mbuo zuqc dorh jienv biangh mingh zipv oc. Yie aengx gorngv nzunc, mbuo mv deix mienh mbuo duqv haaix dauh zipv jiex jien fai oc, mbuo gorngv jien-fouv naaic. Wuov zanc yie faix nyei yiem gengx deic-bung nyei ziangh hoc, m'deix jien naaic, gorngv jien naaic, duqv haaix daaih nyei jien mv hiuv oc. Domh cie njiec taux maaih zinh ciangv daaih, ziangh norm lungh gengx mungv nyei mienh mingh mbaih jienv yiem ndau naaic, ndau wuov jaax-laatc mbuo nyei โรงแรม naaic, mingh taux haav mbuo saeng-fuqv jien mbuo biauv, caux mbuo biauv mbu'ndongx qangx diuh jauv oc, yangh diuh jauv jiex. Daaih mienh daaih mbaih nzoih nzengc naaic oc, zorqv ndau wuov biangh daaih nanv jienv daaih, cunv jienv hnangv oc. Mv buatc jien dongh haaix dauh oc. Aav dangh jiex daaih buatc douh, mv douh jiex zien jien dongh haaix dauh, mbuo zungv hiuv oc. Mv baac mbuo gorngv mbuo zipv dongh wuov jien oc. Mv baac Tin-Hungh naaiv mbuo mv haih zipv oc, mbuo mv haih zipv, mbuo mv haih mangc mv buatc, mbuo yaac maiv hiuv duqv ninh oc. Ninh gorngv weic zuqc baamh mienh mangc maiv buatc oc, yaac maiv hiuv duqv ninh. Ninh gorngv mv baac meih mbuo hiuv duqv ninh, weic zuqc ninh caux meih mbuo yiem, yaac yiem mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaic mbuo mv haih zipv, mbuo mv haih lorz mv buatc ninh, mv baac weic zuqc mbuo zipv Yesu, mbuo duqv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv oc. Se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo duqv Singx Lingh yiem mbuo hnyouv, mbuo ziouc haih mengh baeqc Tin-Hungh nyei za'eix, mbuo ziouc haih mengh baeqc zien leiz oc. Liuz se gorngv mbuo mv ngaengc jienv guon jienv mbuo hnyouv nyei gaengh, mbuo mv laengz zipv Tin-Hungh nyei Singx Lingh bieqc mbuo nyei hnyouv nor, mbuo mv laengz bun zipv Yesu nor, mbuo mv haih mengh baeqc Tin-Hungh se dongh haaix dauh, haih tengx mbuo se dongh haaix dauh. Yiem Yo^han Sou da'yietv zaang 17 yiemc, ninh hnangv nor gorngv oc, Tin-Hungh longc Mose nyei leiz-latc, Tin-Hungh longc Mose bun mbuo duqv leiz-latc, mv baac longc Yesu Giduc bun mbuo duqv ninh nyei en caux zien leiz. Yiem 17, 18 oc, ninh gorngv, maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh, Kungx maaih ninh nyei ndoqc Dorn, dongh yiem Zaangc Diex nyei ga'hlen wuov dauh, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv. Maiv haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Singx Lingh mbuo yaac mv buatc jiex. Mv baac Ziouv Yesu bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh. Ziouv Yesu bun mbuo haih buatc Tin-Hungh. Yaac cuotv liuz mv zeiz Ziouv Yesu mbuo mv haih mengh baeqc, mv haih mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac zinh ndaangc yiem Loz-Ging-Sou nyei ziangh hoc, ninh maaih leiz camv nyei, maaih 630 lengh diuh leiz-latc, oix zuqc zoux nyungc dorngx nyungc zuqc, nyungc dorngx nyungc zuqc. Mbuo nor gan duqv mengh baeqc. Hnangv naaic, Tin-Hungh bun ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu njiec daaih hungh heic nyei njaaux mbuo. Tin-Hungh se zien leiz oc. Tin-Hungh se dongh wuov mbuo mangc mv buatc dauh. Tin-Hungh se Singx Lingh oc. Ninh gorngv Tin-Hungh longc Mose bun leiz-latc, bun mbuo duqv leiz-latc. Mv baac longc Yesu Giduc bun mbuo, bun ninh nyei en caux zien leiz mbuo oc. Tin-Hungh longc Yesu Giduc, Yesu Giduc njiec daaih njaaux mbuo, longc ninh nyei en njaaux mbuo, bun mbuo hungh heic nyei gan Tin-Hungh oc, hungh heic nyei sienx Tin-Hungh. Mbuo mv zuqc maaih mbuo wuov diuh leiz. Mbuo cingx daaih haih hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo kungx oix zuqc hiuv duqv i diuh, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv haaix nyungc. Meih mbuo Tin-Hungh oc. Naaiv da'nyeic nyungc, haaix nyungc? Hnamv mbuo nyei laangz zaangc gorx-youz hnangv hnamv mbuo ganh nor. Liuz naaiv bun cing gorngv, se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo mv haih zoux sic hoic mienh, mv oix zoux haaix nyungc mbuo mun mienh ni. Naaiv hungh heic nyei oc, hungh heic bun mbuo bieqc hnyouv. Naaiv benx zien leiz. Liuz ninh gorngv, maiv maaih haaix dauh haih buatc Tin-Hungh oc. Mbuo naaiv baamh mienh maiv maaih haaix dauh buatc Tin-Hungh oc. Yaac haaix dauh gorngv, se gorngv mbuo buatc Tin-Hungh nor daic mi'aqv. Mbuo mv daic maiv haih buatc Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo buatc Tin-Hungh nor zuqc daic. Kungx maaih ninh nyei ndoqc Dorn, dongh yiem Zaangc Diex nyei ga'hlen wuov dauh, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv. Dongh Tin-Hungh nyei Dorn aqv, Yesu aqv, njiec taux baamh gen daaih bun mbuo baamh mienh zieqv duqv naaiv se Tin-Hungh nyei Dorn, Ziouv Yesu oc. Baamh mienh camv haic mv laengz hiuv, mv laengz nyiemc, mv laengz goiv hnyouv nyiemc, mv laengz zieqv duqv Tin-Hungh. Liuz se gorngv mbuo maaih hnyouv sienx Tin-Hungh nyei Dorn, maaih hnyouv zipv Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh, bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh oc. Bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh se weic zuqc Yesu zueih yietv zueih nyeic nyei njaaux mbuo hnangv nor gan zien leiz, hnangv nor muangx Ziouv Yesu nyei waac. Se gorngv mbuo muangx Ziouv Yesu nyei waac nor, mbuo ziouc haih hiuv duqv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv muangx Ziouv Yesu waac nor, mbuo mv haih hiuv duqv Tin-Hungh oc. Tin-Hungh gengh go haic. Tin-Hungh se Singx Lingh oc. Mbuo mv haih hiuv duqv. Ok, jiex daaih nor mbuo mangc taux wuov mangc gaax, ninh gorngv zaangc Tin-Hungh nyei mienh oc. Zaangc Tin-Hungh nyei mienh gorngv nor, zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc Singx Lingh caux zien leiz zaangc oc. Mbuo hnangv nor longc Singx Lingh caux zien leiz zaangc Tin-Hungh nyei. Yiem loz-hnoi nyei ziangh hoc ninh mbuo zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo maaih ndopv-liuh oc, maaih ndopv-liuh oix zuqc maaih ninh mbuo sai mienh nyei lengc jeiv nyei, jienv daaih nyei sai mienh, cing-nzengc nyei sai mienh. Se gorngv haaix zanc mingh wuov saeng-kuv ziec bun Tin-Hungh nor, oix zuqc dongh dauh paaiv daaih dauh naaic ninh gengh oix zuqc wuov fioux ninh cing-nzengc nyei. Wuov mbuo gorngv jiem-gec oc, jiem-gec se wuov mv caux m'sieqv dorn bueix fai ni, mv nyanc haaix nyungc fai ni oc, zei mbu'ziex hnoi fai ni oc, ninh mbuo maaih ziangx leiz nyei oc. Liuz taux norm ziangh hoc ninh mbuo cingx daaih mingh wuov, mingh zaangc Tin-Hungh oc. Taux naaic dongh ndae zaangc Tin-Hungh hnangv. Mbuo ga'nyiec nyei mienh, m'jangc fai m'sieqv fai, mbuo mv maaih leiz mingh taux wuov bieqc ninh mbuo ndopv-liuh oc. Loz-hnoi zaangc Tin-Hungh nyei jauv hnangv nor. Mbuo buatc ninh mbuo zaangc Tin-Hungh nyei jauv maaih deix yiem wuov, maaih deix yiem naaiv oc. Mv jauv ninh mbuo gorngv, o, zuqc yiem naaiv, mv jauv ninh mbuo gorngv zuqc yiem naaiv oc. Mbuo mangc taux yiem wuov Yo^han Sou 4 zaang 20 yiemc wuov, mbuo buatc taux wuov dauh Saa^maa^lie Janx muangx gorngv mbuox Yesu. Yie mangc taux naaiv 4 zaang naaiv, Yo^han 4 zaang naaiv, se gorngv taux Yesu mingh tengx wuov dauh jiex muangx tov wuom hopv wuov oc. Mbuo buatc wuov dauh jiex muangx gorngv taux, yie mbuo nyei ong-taaix yiem naaiv norm mbong zaangc Tin-Hungh, mv baac meih mbuo Yiutai Mienh gorngv horpc zuqc yiem Ye^lu^saa^lem zaangc Tin-Hungh oc. Yietc laanh bieqc hnyouv yietc nyungc. Saa^maa^lie Janx wuov zanc nyei nor, Apc^laa^ham daaih nyei ziangh hoc, Yehoqaa daaih nyei ziangh hoc, Yaakopv mbuo daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo wetv wuom-kuotv la'haaix oc, dongh ninh mbuo mingh hopv, Yesu hopv norm dorngx naaic, hopv tengx jiex muangx tov naaic, Yaakopv nyei wuom-kuotv oc. Ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo Saa^maa^lie nyei Janx ninh mbuo yiem jiex mbong, mv baac Yiutai Mienh yiem ndiev Ye^lu^saa^lem Zingh. Liuz naaiv Yesu hnangv nor mbuox ninh oc, ninh gorngv, Yesu gorngv mbuox ninh, Dorc, sienx yie maah! Ziangh hoc oix taux, meih mbuo maiv yiem naaiv norm mbong, yaac maiv yiem Ye^lu^saa^lem zaangc Tin-Hungh oc. Maiv yiem Ye^lu^saa^lem zaangc Zaangc Diex oc. Ziangh hoc taux aqv, mbuo mv zeiz yiem haaix norm dorngx zaangc Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz yiem wuov jiex Yaakopv nyei wuom-kuotv ga'hlen fai oc. Mbuo mv zeiz yiem ndiev Ye^lu^saa^lem nyei leiz-baaix dorngh fai oc, mv fai yiem ndiev Ye^lu^saa^lem nyei cing-nzengc mungv, mbuo gorngv baengh orn mungv fai oc. Maiv zeiz yiem naaic zaangc Tin-Hungh, zaangc Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc longc zien leiz, zuqc longc wuov cing-nzengc nyei hnyouv oc. Se gorngv mbuo longc cing-nzengc nyei hnyouv, mbuo longc zien leiz, mbuo yiem haaix mbuo tov Tin-Hungh, mbuo yiem haaix mbuo ceng duqv Tin-Hungh, mbuo yiem haaix mbuo yaac jouh duqv Tin-Hungh oc. Liuz jiex daaih mbuo mangc taux wuov Yo^han Sou 23 yiemc oc, yiem naaiv 4 zaang. Ninh gorngv wuov norm ziangh hoc oix taux zungv taux daaih aqv. Zien-zien buoqc zaangc Tin-Hungh wuov deix oix zuqc longc Singx Lingh yaac longc zien leiz zaangc, weic zuqc Zaangc Diex lorz naaiv nyungc mienh zaangc ninh. Ziangh hoc taux aqv. Yiem Yesu nyei wuov ndaangc maengx naaic, ninh mbuo zaangc Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo longc Mose nyei leiz, longc loz-hnoi nyei leiz zaangc Tin-Hungh. Mv baac taux Yesu daaih zunh doz nyei ziangh hoc, Yesu daaih mbuox mienh nyei ziangh hoc, Yesu njiec baamh gen nyei ziangh hoc, ninh gorngv ziangh hoc oix taux zungv taux aqv. Liuz ih zanc mbuo norm ziangh hoc ni, mbuo norm ziangh hoc, mbuo yiem jienv norm ziangh hoc aqv oc. Mbuo yiem jienv norm ziangh hoc aqv. Ninh gorngv wuov norm ziangh hoc oix taux zungv taux daaih aqv. Taux daaih. Mbuo zaangc Tin-Hungh oix zuqc longc Singx Lingh caux zien leiz zaangc Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo zaangc Tin-Hungh nyei jauv naaiv, mbuo zuqc wuov zorng-mbenc mbuo nyei hnyouv, yietc nyungc wuov, mbuo nyei yiem lamz nyei jauv. Mv zeiz gorngv wuov, mbuo mingh zoux pli-plaaix nyei jauv fai zoux mv luonx horngc nyei jauv liuz nzuonx daaih, o, ih hnoi njang hmien njang mueic ceng Tin-Hungh fai dorh nyaanh camv daaih fongc horc Tin-Hungh, naaiv mv zeiz zien leiz oc. Nyaanh zinh nyaanh naaiv mv zeiz zien leiz oc. Zien leiz se yiem mbuo nyei hnyouv. Singx Lingh se yiem mbuo hnyouv oc. Cing-nzengc nyei jauv se yiem mbuo hnyouv oc. Cing-nzengc fongc horc nyei jauv, ziepc zuoqv nyei jauv se yiem mbuo hnyouv oc. Mv zeiz yiem mbuo zoux nyei gong fai mbuo haih fongc horc duqv nyei oc. Mv baac oix zuqc longc mbuo nyei hnyouv ceng Tin-Hungh. Naaiv benx cing-nzengc nyei jauv. Ninh gorngv oix zuqc longc Singx Lingh oc. Singx Lingh hnangv nor. Singx Lingh mbuo hnyouv oix zuqc maaih hnyouv, maaih hnyouv hnamv mienh, maaih hnyouv korv-lienh mienh, maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei, cing-nzengc nyei. Mv zeiz gorngv mbuo hnoi-hnoi kungx gorngv taux mbuo gan Tin-Hungh jauv zuqc hnangv nor, mbuo gan Tin-Hungh jauv zuqc hnangv nor, mv baac mbuo mv maaih hnamv mienh hnyouv. Mbuo jangx zuqc Yesu hemx I^saa^laa^en Mienh oc, hemx Yiutai Mienh gorngv, meih mbuo nyei 10 gouv nyei yietc gouv nyungc-nyungc mbuo hnangv nor bun fongc horc jauv oc, tong hau baeqc sitv mbuo 10 gouv nyei yietc gouv, mv baac mbuo la'kuqv yietc nyungc. Maiv hnamv mienh oc, maiv hnamv mienh hnyouv. Weic zuqc maiv hnamv mienh hnyouv. Mbuo zoux duqv nyungc-nyungc nyei mv baac se gorngv mbuo maiv hnamv mienh hnyouv, mbuo maiv korv-lienh mienh hnyouv, naaiv se maiv tengx oc. Naaiv se mbuo mv zeiz longc Singx Lingh, mbuo mv zeiz longc cing-nzengc nyei hnyouv. Hnangv naaic ninh gorngv mbuo zuqc longc Singx Lingh oc, zaangc Tin-Hungh. Maaih norm baav ziangh hoc mbuo kungx dorh mbuo hnamv cuotv daaih nyei leiz gorngv hnangv, dorh mbuo hnamv cuotv daaih nyei leiz gorngv hnangv, mv baac mbuo maiv hnamv mienh hnyouv naaiv, dangh jiex gorngv cuotv nyei, dangh buov jienv nyei, mv baac zorqv korqv gopv nyei mv zeiz. Se gorngv mbuo maaih njang nyei mv baac mbuo se daaih mbuo hiuv duqv zien leiz nyei, mv baac mbuo se buang jienv gopv jienv. Ninh gorngv zien-zien zaangc Tin-Hungh nyei, zien-zien zaangc Zaangc Diex wuov deix, oix zuqc longc Singx Lingh yaac longc zien leiz. Mbuo longc zien leiz hnangv nor, longc zien leiz maaih camv nyungc nyei zien leiz oc. Yie tov nor gorngv, yiem loz-hnoi, Loz Ging-Sou yaac baac, bieqc taux Siang Ging-Sou yaac baac, nyei gorngv taux buoqc zaangc Tin-Hungh naaiv, oix zuqc cing-nzengc nyei, oix zuqc ziepc zuoqv nyei. Ninh mbuo funx jangc dorn, ninh mbuo funx jangc dorn, longc jangc dorn zaangc Tin-Hungh hnangv. Bieqc wuov ndopv-liuh yaac jangc dorn. Liuz naaiv, ih jaax hnoi mbuo buatc maaih camv nyungc nyei cuotv daaih, wuov maaih camv nyungc group nyei cuotv daaih, mbuo tiuv nzengc deix jauv mi'aqv. Zaangc Tin-Hungh nyei jauv, zien-zien zaangc Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo longc jangc dorn. Yaac gengh zuqc wuov nyei hnamv Tin-Hungh nyei. Mv baac mbuo ih jaax hnoi naaiv mbuo yaac m'jangc dorn yaac fih hnangv nyei. Mbuo yaac mv hnamv Tin-Hungh. Yie ganh faaux naaiv daaih gorngv waac, yie ganh yaac nyei mv cing-nzengc oc. Mbuo mouz dauh mienh mbuo gorngv nyei, mv baac mbuo hnyouv mv dunh yunh, mbuo hnyouv mv cing-nzengc. Hnangv naaic Ging-Sou njaaux mbuo gorngv heuc mbuo zuqc longc Singx Lingh caux zien leiz oc. Se gorngv mbuo mv ei zien leiz nor, mbuo ei zien leiz nor, mbuo mv maaih haih zoux dorngc oc. Haaix nyungc haih dorngc nyei jauv naaic mbuo simv nqoi oc. Haaix nyungc haih nyei mv puix nyei jauv mbuo zuqc simv nqoi. Se gorngv mbuo mv simv nqoi nor, mbuo mv jangx zuqc gunv taux zien leiz nyei jauv. Ninh gorngv weic zuqc Zaangc Diex se lorz naaiv nyungc mienh zaangc ninh oc. Hnangv naaic wuov Tin-Hungh oix mienh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, oix mienh zingx hnyouv zingx nyei mienh, oix mienh ziepc zuoqv hnyouv nyei mienh oc. Se gorngv mbuo mv ziepc zuoqv hnyouv nyei mienh naaic, Tin-Hungh mv a'hneiv oc. Tin-Hungh mv oix longc nyungc mienh. Maaih deix mbuo zoux camv nyei mv baac Tin-Hungh mv laengz zingh mbuo nyei gong, ok. Mbuo haaix nor hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mv oix zipv mbuo nyei gong oc? Mbuo zuqc zaah gaax mbuo ganh wuov nyei horpc nyei fai mv horpc. Se gorngv mbuo nyei zaah mbuo ganh haiz mv horpc naaic, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mv oix zipv mbuo zoux nyei sic. Liuz ninh gorngv maiv cing-nzengc hnyouv wuov deix, ninh gorngv maaih cing-nzengc hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv oc. Weic zuqc ninh oix buatc Tin-Hungh oc. Ziangh Ziouv Yesu gorngv weic Yesu bun mbuo haih hiuv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo cing-nzengc hnyouv wuov deix, mbuo haih buatc Tin-Hungh oc. Yiem naaiv Matv^taai Sou da'5 zaang da'8 yiemc ninh gorngv, maaih cing-nzengc hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc ninh mbuo oix duqv buatc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv cing-nzengc ni, mbuo mv dunh yunh ni, mbuo muoz-doic buangh Tin-Hungh nyei fai? Hnangv se gorngv mbuo dorngc jienv zuiz oc, mbuo muoz-doic mingh buangh ndau wuov nyei siemv zuiz jien nyei fai? Mbuo maiv doic oc. Nyei, yie jangx zuqc yie mbuo caux jienv, yie mbuo saan fai caux jienv ndau wuov nyei saeng-fioux oc, mingh buonv njaih. Lungh ndorm nziouv nyei jiex, haaix dauh jiex laatc mi'aqv, laatc naaic koi jienv nyei, jiex mingh yiem jienv lungh dangh hnangv, dangh hnangv, lungh gaengh njang, lungh dangh taux daaih, buatc dangh hlang gauh ziux jienv mbuo hnangv deix janx naaic mbuox nor, Gorngv taux daaih ตำรวจ oc, nzueic haic mv benx yiem aqv. Fiev ticket bun jienv. Nqa'haav zuqc liuz ndiev Australia wuov mingh ศาล gorngv bun nyaanh. Mingh taux wuov da'nyungc mv benx yiem aqv, daaih la'kuotv mbongc, mbongc nyei. Gamh nziex gorngv, weic zuqc mbuo dorngc mi'aqv oc. Mbuo dorngc mi'aqv. Se gorngv mbuo dorngc nyei mienh aah, mbuo oix mingh buangh wuov siemv zuiz jien nyei fai mbuo mv oix oc? Youz gorngv fih hnangv nyei, yie hnamv daaih mbuo, se gorngv mbuo mv la'longx fioux mbuo ganh nor, taux norm ziangh hoc mbuo mv oix buatc Tin-Hungh. Mv baac se gorngv ninh weic zuqc naaiv Matv^taai Sou ninh gorngv, maaih cing-nzengc hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc hnangv nor ninh mbuo duqv buatc Tin-Hungh. O, se gorngv mbuo maaih cing-nzengc hnyouv nyei ziangh hoc, mbuo oix hnamv jienv mbuo njang hnoi hnangv nor duqv buatc Tin-Hungh, uv, gaengh hneiv haic njien-youh, weic zuqc mbuo duqv buatc Tin-Hungh aqv. Mv baac se gorngv mbuo mv cing-nzengc wuov deix, nyiex jienv zuiz deix nor, taux fatv deix nor, heuc domh mbaengx daaih ndapv jienv oc, maiv doic. Hnangv naaic, wuov tov mbuo ganh dorh deix Ging-Sou daaih orn jienv mbuo hnyouv, yungz jienv mbuo hnyouv, wuov daaih donv jienv mbuo oc. Mbuo mouz dauh sienx Yesu mienh, mbuo zuqc zanc maaih Ging-Sou nyei waac donv mbuo daaih, wuov dongc jienv mbuo, zuqc zoux ceix baqv jienv mbuo nyei hnyouv bun mbuo haih simv taux mv horpc nyei jauv, simv taux mv puix nyei jauv oc. Se gorngv mbuo mv maaih Ging-Sou nyei waac baqv jienv mbuo fai nyei gangx jienv mbuo nor, mbuo haaix zanc sueih mbuo nyei za'eix zoux naaiv gengh ndau wuov bun mbuo taux norm ziangh hoc mbuo maiv doic buangh Tin-Hungh oc. Jiex daaih mbuo mangc taux yiem naaiv da'nyeic Ko^lin^to Sou oc, da'nyeic Ko^lin^to Sou, da'nyeic Ko^lin^to da'cietv zaang da'yietv yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, Hnamv nyei gorx-youz aah, Tin-Hungh laengz naaiv deix waac bun mbuo, mbuo ziouc oix zuqc zoux cing-nzengc nyei. Haaix nyungc bun mbuo nyei sin, bun mbuo nyei hnyouv maiv cing-nzengc, oix zuqc simv nqoi oc. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, ziouc zoux cing-nzengc taux daauh. Haaix nyungc ndau wuov mv puix nor, heuc mbuo zuqc simv nqoi oc. Maiv cing-nzengc nyei jauv, mv puix nyei jauv, zoux bun mbuo sin maaih uix nyei jauv, zoux bun mbuo mv cing-nzengc nyei jauv oc. Mbuo zuqc simv nqoi. Se gorngv mbuo mv simv nqoi nor, mbuo gengh haih mingh guoqv nyei, mbuo gengh haih mingh buangh nyei. Yie loc haiz fin-saeng gorngv mbuo mv duqv mingh caux zuiz zoux doic. Caux zuiz zoux doic nor gengh haih nyiex nyei oc. Mbuo buatc naaiv fih hnangv nyei yiem naaiv Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang 15 yiemc. Ninh gorngv, Meih mbuo ziouc caux Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh, meih mbuo ziouc zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh, maiv lamh guaix dorngx nyei naamh nyouz. Meih mbuo oix zuqc yiem baamh gen hnyouv waaic baamz zuiz nyei mienh nyei dorngx, mbu'ndongx ziux njang hnangv hleix yiem wuov lungh ziux njang nor. Njuotv diqv dien nyei mv baac bieqc hnyouv nyei oc. Ninh gorngv mbuo hiuv duqv mbuo maaih lamh hnamv nyei jauv. Mbuo yiem naaiv baamh gen maaih zuiz nyei dorngx naaic, mbuo zuqc zoux njang oc, zoux njang hnangv hleix yiem gu'nguaaic lungh nor zoux njang oc. Liuz naaiv Ging-Sou bun mbuo bieqc hnyouv longx nyei oc. Jiex daaih yiem naaiv da'feix oc, Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang da'betv yiemc. Ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aah! Yie aengx gorngv deix setv mueiz waac. Haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, maaih mengh dauh longx nyei, naaiv deix longx haic, horpc zuqc ceng nyei, yietc zungv oix zuqc zanc jienv yiem hnyouv. Oix zuqc zanc jienv hnyouv. Mbuo hiuv duqv haaix nyungc longx nyei, haaix nyungc horpc nyei, haaix nyungc puix nyei, mbuo daaih an jienv mbuo hnyouv. Se gorngv hiuv duqv haaix nyungc mv puix nyei, mv horpc nyei, heuc mbuo simv nqoi, heuc mbuo mv duqv daaih bun mbuo guoqv zuqc mbuo. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc longc Singx Lingh zaangc Tin-Hungh. Maiv zeiz kungx longc nzuih hnangv oc. Mbuo zuqc longc hnyouv zaangc Tin-Hungh. Mbuo zuqc longc mbuo zoux nyei sic zaangc Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei sic longx nyei fai? Se gorngv mbuo zoux longx nyei sic nor, benx mbuo haih zaangc duqv Tin-Hungh nyei. Mv baac se gorngv mbuo zoux nyei sic mv yaauc nor, mv haih zaangc Tin-Hungh. Mbuo mv longc Singx Lingh oc. Mbuo longc buoz-zaux hnangv, mbuo mv longc Singx Lingh. Mbuo mv zeiz ziepc zuoqv nyei, mbuo mv zeiz cing-nzengc nyei zaangc Tin-Hungh. Hnangv naaic, ih hnoi nyei Ging-Sou waac mbuo daaih jangx jienv, nangv nyei, hungh hec jangx nyei. Hnangv janx ginv waac gorngv nor, plain and simple, hungh hec nyei. Yie dorh jienv mbuo nzamc nzunc oc. Jangx duqv nyei fai? Jangx mbuo gorngv liuz mbuo jangx duqv nyei fai? Mbuo aengx gorngv nzunc liuz nor mbuo dingh oc. Mbuo maiv ziouc nyanc waac. Ninh gorngv, lomh nzoih tengx jienv gorngv oc. Ninh gorngv, Tin-Hungh se Singx Lingh. Zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc Singx Lingh caux zien leiz zaangc. Aamen. Mbuo jangx duqv joux waac fai? Jangx duqv nor, wuov mbuo longc daaih fatv jienv mbuo hnyouv oc. Mv heuc mbuo jangx taux ih hnoi nyei waac. Yie ziangh hnoi gorngv heuc mbuo jangx duqv deix longx haic. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo.